Kadim maji felsefesine hoş geldin. Peki nedir bu kadim maji felsefesi? Uygulaması bir hayli zor fakat bunun ötesine geçtiğin zaman dünya üzerindeki bütün bilgileri, ilimleri ve bilimleri kat ve kat daha fazla gelişebilecek o kadim bilimin sadece bir dalı. O kadim bilimden kastım elbette ki maji. Yani özetle kadim maji felsefesi bir majikal düşünce biçimi. Büyüyü kullanarak düşünebildiğinizi hayal etmenizi istiyorum sizden. Büyüyü kullanarak düşündüğünüz zaman bununla ilgili bilmeniz gereken ilk şey farkındalık olmalı. Farkındalık üst düzey bir algılama biçimidir. Farkındalığı eğer ki ruhani enerjiyi kullanarak oluşturmaya başlarsanız ve o zaman kadim maji felsefesi yapmaya başlarsınız. Hadi hemen size bir büyü öğreteyim. Daha önceki derslerde zaten konuşmuştuk. Hayal etmekle imajine etmek arasında çok büyük bir fark vardır. Einstein'ın bir sözü vardı. Bize diyordu ki, hayal etmenin detaylarını keşfeden insan evrendeki her şeye erişebilir. Elbette o öyle söylemedi. Ben ondan anladığım gibi sana aktardım. Anlamak isteyene, anlaşılmak ne kolay şeydir öyle değil mi? Einstein'a göre hayal gücü çok değerliydi. Hatta bilgiden daha değerliydi. Fakat aslında bu yanlıştı. Einstein şu an büyük bilim adamı. Einstein olmasaydı büyük ihtimalle şu an kullandığımız çoğu teknolojiyi kullanamayacaktı. Bir Einstein'ın daha çıkmasını beklemek zorundaydık. Einstein farkında olmadan aslında imajine etmeyi keşfetmişti. Bunu en kolay anlamanın yolu anlatır anlatmaz videoyu durdurup deneyebilirsin. Çünkü bu güç senin de içinde. Bunu sakın unutmamalısın. Bu güçler zaten senin içinde mevcut. Ben yalnızca bir hatırlatıcıyım. Ellerini bu şekilde hareket ettirmeye başla. Ardından mavi bir ışığın ellerinden yayılarak orta kısımda bir topa dönüştüğünü düşünmeye başla. Sakın hayal etme. Sakın hayal etme. Düşün. Sanki bu gerçekleşiyormuşçasına düşün. Düşünmeye devam et ve o topu yaratmaya başla. Sen düşünürken biraz yorulmaya başlayacaksın. Sonra bu mavi topu göğsün içine getirip bir anda yerleştir. Evet, kimileri buna plasebo, sen bize böyle anlattığın için bunlar oldu diyecek. Hayır, plasebodan uzağım. Videonun sonunda mavi topun ne işe yarayacağını söyleyeceğim. Sen yalnızca yap. Koyu mavi olmasına dikkat et. İmajinasyonun nasıl yapıldığını daha detaylı zaten başka videolarımda, eğitim videolarımda anlattım. Fakat burada sadece kısa bir giriş yapmak istedim şayet beni bu videodan tanımana ihtimal vererek, hayal ederek 3 tane dünya yaratıp bu 3 tane dünyanın içindeki milyonlarca fil yaratıp ardından bu 3 dünya içindeki milyonlarca filin içinde milyonlarca dünya hayal edebilirim. Fakat küçük bir enerji hissiyatını, küçük bir enerji topunu dahi imajine ederken yorulurum. Bu aradaki en büyük fark. Bu yüzden imajinasyon sistemlerini kullanarak ve majiyi kullanarak farkındalık çalışması yapmak, normal şartlardaki düşünce deneylerinin çok ama çok ötesinde olacaktır. Kadim maji felsefesine göre kader nasıl işler? Kadere inanır mısın? Ben inanmam. Çünkü ben hiçbir şeye inanmam. İnanmak aptallara göredir. Bunu sakın unutma. Kader, yazgı, karma. Evet, insanlık buna birçok isim verdi. Geleceğin öngörülebilmesine. Fakat bunların hepsi yanlıştır ve çocuk masalıdır. Çürütülemeyecekleri gibi kanıtlanamazlar da. Yazgı, insanın seçimlerinin daha önceden belli olup yalnızca renkleri ve sayıları seçmesi gibi küçük oynamalar yapabileceğini söyler. Ana çizgisi bellidir. Kader, her şeyin ilahi bir kuvvet tarafından belirlendiğini söyler. Karma ise ben sana vurursam sen de bana 3 kere vurursun gibi. Hayır, öyle bir şey yok. Hayatta yaptıklarımızın bazen sonuçları olmaz, bazen sonuçları olur. Elbette bir denge vardır ama karma gibi bir yalan inanacak kadar saf ve polyana olmayın. 6 yaşındayken ben de masallara inanırdım. Sizler gibi. Ama artık büyüdüm ve artık masallara inanmıyorum. Hadi sizinle beraber geleceği öngörmeyi basite indir. Ben bir baba olayım ve benim küçük bir çocuğum. Bu çocuğum bir vazoya doğru koşuyor.
Geleceği öngörmek şu an çok mu zor? O vazoyu kıracak, çocuk da biraz yaramaz. Ben geleceği burada nasıl bileyim? Yaşlılığım sayesinde. Evrende bu bilgiler mevcuttur. Bunlar örüntülerde saklıdır. Yani işin gerçeği örüntüler. Kader, yazgı, karma yok dedik. Peki ne var? Örüntüler var. 10 tane parmağımız var. Her biri bir oyuncağı temsil etsin. Sen çocukken bunlardan 1, 2 veya 3 tanesini seçtin. Ve bunlar uzun bir koridor gibi hayatında sürekli seçimlerle karşına çıkmaya başladı. Farklı seçimler, oyuncaklar değil. Fakat oyuncaklarla başlayan bu hikayen, ilerleyen süreçte gelecekteki bütün hayatını, karakterini ve kişiliğini etkilemeye başladı. Bunların hepsinin sonucunda yaklaşık olarak 25 yaşına basmış bir insanın geleceğini tahmin etmek bir majisyen için çok kolaydır. Tahmin etmek dedim fakat aslında öngörmekten bahsediyorum. Peki öngörmek neden bu kadar kolay? Bu gördüğünüz alan evrenimiz olsaydı eğer, küçük bir ışık parlaması, bir piksel parçası anlık görüp göremediğiniz bizim yıldız sistemimiz olurdu. Evrende 256 milyar galaksi var. Sadece bir galakside milyonlarca gezegen var. Ve bu gezegenlerden bir tanesinde yaşıyoruz. Sadece bir tanesinde. Sen evrene göre çok küçüksün. Evren çok yaşlı. Eğer evrendeki örüntülerden bu bilgileri alabilirsen, evrenin yaşlılığı karşısında benim çocuğum karşısında olduğum kadar yetkin olursun. İşte kadim maji felsefesi bunu yapmanı sağlıyor. Elbette bunu hesaplamamıza yarayan bazı bilgisayarlarımız var. Bu bilgisayarları da bir sonraki derste öğreteceğim. Bu dersin konusu olmayacaklar. Kadim maji felsefesinin bu bölümünde size örüntüleri öğrettim. Örüntüler ağ gibi bütün evreni sarmış ve aynı zamanda bizlerin de işlerinden geçerek örümcek ağ gibi etraftadır. Ve biz örümcek ağlarının telleri üzerinde hareket ederiz. Yaptığımız her bir seçim bir sonraki seçim aralığımızı kısıtlar. Yani ilk seçeneğiniz 50 tane ise ikinci seçeneğiniz 25'e düşer, 10'a düşer, 5'e düşer. Elbette istisnalar kaideyi bozmaz. %100 bir sonuç yoktur. Bu bilim, mucize değil. Ama şunu temenni ederim ki %90 oranında gelecek öngörülebilir. Unutma, kanının hakkı olan güçleri sana devretmeye geldim. Bu güçler zaten senin içinde. Ben yalnızca bir aracıyım. Onlar ne isterlerse istesin. Onlar ne kadar engel olmaya çalışırlarsa çalışsınlar. Ne pahasına olsun sana devredeceğim. Elveda.